بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar behamd cúkuriya. Aijja Arkanor zobinor modde, ze zobinor modde añárar Rohingya maa boinaindore bolotkar goijjé, ze zobinor modde añárar hók, zobinottún hók hári loi félaiye, ze zobinor modde añára zonom óiyi, ze zobinor modde añárar addada faddada zobinor modde bosobas goijjé, ze zobin añárar hók, añárar zobin, zobin iyanor modde aiyóre óiye de koumor uore zulum, inore mithaibolla buli, Rohingya koumor hókore mari mariyóre loibolla buli, Allah taala Arkanor zobinot anaiyé de iyanor modde, Arkanor zobinor modde kaim raikké de iyanor Allar lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Te hás gorí báiyain, añí onora zatire kissú hotá hoibolla buli ere social mediar modde aiyóre házir óiyi. Hás gorí añára Arkanor zobinor modde, ze zobinor modde sójida goittám, zobin iyanor modde zongol furi, faikkuci furi, cirik gorí ókkole, but fuzai ókkolore, in beggún nuksan gorí féler, ze zobinor modde añára zonom óiyi, añárar addada faddada bosobas goijjíl, zobin in hái féler. Añárare honókiye añárar hók añárare loi no dibo, añárar hók añárattún mari mari lowa foribo. Añárar hók añára zetodin añára mari mari no loi, etodin añárar hók añára no faiyum. Rohingya koumore jinis iyan buzáibolla buli ore házir óiyi. Rohingya koumor alem somaz, mastor somaz, nojuwan somaz ókkol, onora ar zonor acá goródde, nizor bol loiyóre zeddúr, nizor demake zeddúr, nizor mehnote zeddúr faiba, ar zonor acá goródde iyan búl óibo, onora iyanottú firi aiyó goi, onora gulami zindigi no goríba, azadi zindigir modde onora guzara goró, onora mehnot goró, duniyair modde Islam foille de zaga bozaga, kuna kuna foille de toluwaror dara. Ar ze honó uggwá koum zulumottú basite mone hoódde óile, bifodottú basite mone hoódde óile, íbar hók ore íbaye kontrol gorí rakíte mone hoódde óile, híbattú nizottú hátiyar dóra foribo. Íba nizor hók nize sómolibolla nizottú mehnot gorá foribo. Rohingya koum, tuáñra ze ar zonor acá gorór, aró tuáñra nizor dec félai Bangladecór zobinor modde rifuji boinno, iyan añárar dec no. Añára Bangladecór zobinor modde iman basaibolla, nizor janore basaibolla buli añára rifuji boinni. Bangladecór cúkuriya gorír, Bangladecór zonogonor, pablik ókkolor cúkuriya gorír. Ar duniyai añárare iyanor modde modot goijjé de, iyanor modde duniyair cúkuriya gorír. Te Rohingya koumore hotá iyan buzáitam saidde, añára, añárar hók zodi añára nize baze, añára nize mehnot gorí no loidde óile honódin añárar hók añára no faiyum. Aiyó añára beggún zobinot lamiyóre zar hók ore tetuai. Añárar bíçar modde, ze bíçar modde añára ebadot goittám, añára zibon zabon goittám, hé bíçar modde zongol furi zargoi, but fuza gorí ókkole de asé, tara Mog bagi ókkole de asé, añárare de asé héçe, añárar bíça bari hári loiyóre tarar koumore, tarar ei zara Mog bagi ókkolor femili ókkol asé, tarare héçe ki óder bíça bari di féle. To Rohingya koum, tuáñra foriyar zobin, Bangladec iyan añárar zobin no, iyan añárar honó, héçe añárar kissú nai, iyan añára meheman hísabe, rifuji hísabe, mozulum hísabe añára iyanor modde así, iyanor modde añára deri táni faijjum. Zoldittú zoldi añárar hók olla añárattún Arkanor zobinor modde aiyóre mehnot gorá foribo. Ekkán jinis, tuáñr hók olla zodi tuñí zodi mehnot no goró de óile, tuáñr azadire tuñí mehnot gorí no tuwó de óile, honódin tuáñr hók tuñí no faiba. Tuáñr hók loite mone óile tuáñttú mehnot gorá foribo, lorai gorá foribo, tuáñttú de asé mozbutor sáñte iyanor modde kayem táka foribo, toi tuáñr hók tuñí faiba. Aijja añára Arkanor zobinor modde 1784 modde ebbar hái mair, 1942 modde ebbar hái mair, yar bade óite hái lagatar hái aite aite 25 foijjonto aiccí. 2025 foijjonto aiccí. Te añára Rohingya koum ókkole zodi añára endilla gorí boi táki de óile, añárar koumore añára basai no faijjum, nizeó basi no faijjum. Añára hátiyar dóijji de nizore nize basibolla, nizor koumore basaibolla. Añára honó Arkan fitna gorí ore añára giya goríbolla saidde no, añárar hók, añárar zobin, añárar koum, añára basaibolla buli ore añára hátiyar dóijji de. Te hétolla Rohingya koumottún fottí ekzonottún, onora inju sori gorór, igiya sori gorór, hín onorar moksod no. Onor baha ziyan asé, iyanor modde ar zone aiyóre um diyóre só furar. Onor baháre one aiyóre zotton goró goi. Onor zobinore one aiyóre talac goró goi. Onor hókore one aiyóre zodi no ló de óile hók honódin no faiba. Ar ziba Mog bagi ziba asé, hítara foila 969 gengor Mog accíl, iyanttú Rakhine Army di, Rakhine Armyttún Arkan Army hoiyóre di. Itarar alada ekkán plan. Añí iyanttú Bangladecor bordaror manúcore kissú hotá hoiyum. Bangladecor bordaror manúc zara Sitang distriktor modde asó de manúc, tuáñra Mog bagi hoódde itara ei Nepalottún, Indiattún, oinno oinno zagattún aiccé de, tuáñra ei bagi ókkol inor hóram manúc inore tuáñra no sino, añára sini itarare. Hítara Mog bagi ine muke hoóde ekkán, goró ekkán. Tuáñra ítara Arkan Army diyé de Arkan hoiyóre zobin iyanore ítara tuáñrar uore hailla binna rifuji banaibo, tuáñrar uore hailla hóti goribo. Ítara añárare, ítara Arkan Army hoi nam diyóre, Arkanor zobinor modde 2024or modde zedún añárar maa boinain maijjé ítara, añárar maiyafuaindóre aij foijjonto tara bolotkar gorí loi zaiyóre háñza belai cúndor cúndor maiyafuain, añárattú dokumen asé, añárar maiyafuaindóre bolotkar goijjé. Añárar maiyafuaindóre tará loizaiyóre háñza felaiyóre, tará nicá háiye, añárar maiyafuaindóre zena gorér, burai gorér, tarár mari féler. Hodún manúic Busidong, Hoiyasurir modé, éilla bibinno farar modé zaiyóre zedún manúic mari félaiye. Toi ítara honó Arkan Armi hoiyóre Arkanot asé de, zobin yíanoré kalkue goríbolla buli hoiyóre armi no, ítarar hoóde ekkán alada moksod asé. Tuáñra Mog bagi ínore meherbani gorí bordaror maincé háiddo dódde, bordaror maincé tuáñra ítarar luwani ar loizai dódde, ítarar loi tabletor bebsá goródde, ín bondó goró. Ar Rohingya koumó tará, tarár loi bebsá goró, tuáñra ín bondó goró. Zodi ín bondó no goró de óile, fura de asé añára ekshonot zaiyum goi. Ekshonot zaiyum de thaimor modé añárar de asé ARA re, Arkan Rohingya Armyre hóraf di no faribá, hóraf hoi no faribá, objection di no faribá. Kiyá añárar koumore añárattú basaité bibinno dóronor fot, ziín hóraf fot asé añárattú ín bondó gorá foribó. Yá Mog bagi hítarare tuáñra háiddo dór, Mog bagire tuáñra ei ki hoóde ziín lage taráttu zorurot ín fura gorí de, tuáñra intu kempottú net dór, intu bordarottú dór, meherbani gorí ín onorá bondó goró. Zodi ín no goró de óile onorálla fore zaiyóre de asé ekshon asé. Kiyá añára uggúa koum, hás gorí Bangladecór zará pablik ókkol asó, onoráre hoóidde, onorá ekkale duk faila. Onorá ekkale duk faila de híyan, aziya añára koum ekkale duk fai. Allaye onoráre suk kúli saiyé, onorá azadi faiyó. Añára uggúa koum, añárar ekkán hók asé, añárar ekkán zibon zabon goríbolla añárar ekkán, ki hoóde, ekkán rait asé. Añárar rait tán ítara hári loi baade Mog bagi añáráre decóttu bair gorí di, añárar dake to tará Bangali. Bangali mani onorá decótta hoódde, añára to añára Bangali no. Añára Rohingya koum, Rohingya Arkanor zobinor modé añárar azadi accíl, zomidari accíl. Arkanor zobin añárar hók. Añára honódin Arkanore eri no diyum. Meherbani gorí onorá bordaror maincé, zará añára koumottún hók hári lobolla, añára koumore, añárar dórmore mithai féler, añárar zobinore zará hári loi féler, añárar maa boinaindóre bolotkar gorér, añárar cúndor cúndor maiyafuaindóre tará loizai bolotkar gorér, héndilla Mog bagi ínore onorá meherbani gorí onorá hítarare zaga no diba, hítarare háiddo no diba, hítarar loi onorá sásu no goríba. Zodi goró de óile añárar koumore añárattú basa foribó de tolla, añára fore zaiyóre zehón ekkán añára pozicon loi fari, añára yían ekshonot zai fari. Kiyá añárar koumore añárattú basa foribó. Meherbani gorí zará Mog bagir loi códori gorór ín bondó goró. Añára Mog bagir loi códori gorór de hínore añára cúzuk no diyum, goittó no diyum. Meherbani gorí zará zará bebsar Rohingya koum asé, kissú bordaror Bangali asé, obuza. To meherbani gorí onoráre húciyari didde, añára koumor azadigan loibár cómot añárar hók añára tuaibár cómot añáráre disturb no goríba. Meherbani gorí onorá añáráre hóti no goríba. Onoráre hailla binna ítara rifuji banaibo. Onorár ziyán Sirang distrik asé ítara yían Mog bagi yían uzu diyan diye. Onorá hoi no faro de. Ar añára uggúa koum, onorár decór modé añára hotókkol tákiyum. Onorár decór modé 18 koti 19 koti manúic asé. Añára uggúa koum yían modé zamila gorí, ere onorálla zamila ór. Meherbani gorí añárar decót añára aizá billa añára ziyán plan gorír. Añárar decór modé añárar koumor loi añára aizá billa ziyán añára plan gorír. Yían modé onorá añáráre disturb no goijjó. Añáráre zará aitó no der, zará añáráre Arkanottú bair gorí der, hítaralla añárar loi ziyán lorai soler, yían modé onorá meherbani gorí tuáñra Mog bagir loi mukabela gorí de añára e thaimot tuáñra ítarar modot no goríba. Mog bagire modot no goríba. Tuáñra ítara Arkan Army hoóde ítara, ítara óilde zoban lare de koum ín. Ítara zoban lare. Ítara zobanoré de asé hoó ekkán, goré ekkán. Tuáñra hoi no faro de, tuáñrar bukottú hailla binna fuain hári loile maribó. Tuáñra añára Rohingyare tuáñra yían ziyán gorór, añára Rohingyare zulum goijjé ítarare zará tuáñra háiddo dór. Hailla binna tuáñrar guri, tuáñra háiddo dór, óile mace 10 lak tiañ, 5 lak tiañ amot de. E 5 lak tiañlla buli tuáñrare Sirangottú háli gorí ítara. Tuáñra ín no zano de. Meherbani gorí añárar koumoré loi añárar decót añára aizó, añára tuáñrar decór modé añáralla disturb no óban, tuáñralla ocánti no óban, tuáñrar hóti goró yían añára. Meherbani gorí onorá Mog bagire onorá háiddo no diba, Mog bagire háiddo dóile añáralla beci zulum ór. Añára onoráttun hát zur gorí maf sair yían, meherbani gorí bordaror maincé Mog bagir loi ki no goríba, sásu no goríba, ítaralla aca zaba, tiañ foicá diya, háiddo diya, uaniya diya, hín no goríba. Zodi hín goró dóile añára bordaror modé tuáñrare zodi lot faiyí dóile, kintu añára tuáñrar ekshon loiyum. Yían onoráre last hotá, mesej onoráre foóñsar, meherbani gorí Mog bagire tuthule kissú no diba onorá. Mog bagi hoódde íba añárar decór no, ítara bibinno decóttu aiyér, Nepalottún, Indiattún, Bengalottún, Thailandottún, éilla bibinno decóttu aiyér Mog bagi ín añárar decór modé. Zará Buddhist, añárar decór modé Buddhist koum accíl, Islam, añára Rohingya Muslim ókkol, Islam ókkol accílam, héçe añára ekkán somaz bañdí accílam de. E Mog koum zín asé, hín bidecótta koum ín aiyér, añárar decór modé kissú Rakhine Lumiyo zará Thairens ókkol accíl, hítara loi añára loiyóre éilla Daina Lumiyo accíl, éilla Marmagi accíl, éilla Hindu Lumiyo ókkol accíl, éilla Buddhist Lumiyo ókkol accíl. Thairens Lumiyo zará Buddhist ókkol accíl, añára só miliyóre añára somaz bañdí tákitam. E Mog bagi ítara goliyóre, Mog koum íne goliyóre de asé añárare somaz sána bañdí felaiyé, añárar koumoré, ítara, tarár dórmo loi, tará, ítarar dórmo loi uggúa accíl de tollai, añárare de asé añára Islam dórmo mani de tollai, añára Islam dórmo de tollai, añárar dórmo forok goríyore, añárare foila cúrur modé añárar maiyafuain loiyóre ítara ki goijjé? Bolotkar goijjé. Yá baade añárare kintu bair gorí diye, añárare loitto soitto no de, añárare elóm foitto no de, añárare ek farattú arek farat zaile somaz mani thokán za sára añárare loitto soitto no de. Te añára beci bifodor modé Arkanor modé zibon zabon gorí de thaimot. Kintu ekkale añárar zobinor modé añára Rohingya koum zomidari koum accíl, Rohingya koum badcáhi koum accíl, Rohingya koum Arkanor girós accíl. Añárattú hók loi félai de Mog bagi ín añárare zín ehón marer. Añáráre 2024 or modé Girang Asam ot ziín drone loi maijjé, ziín añáráre Busidong or modé maijjé, ítara ziín helmet loi reng gorí dahár, ei military maijjé, ín beggún añára Rohingya maijjé, helmet hodin ere bútore golai di, ítara fucak hodin bútore golai di, añára Rohingya ttu, Rohingyare maijjé de yián no hoibolla buli duniyar modé totta zami sá hotá ókkol goré de ítara. Te etolla añára Bangali koumore mana gorí de, meherbani gorí onora Mog bagi loire sáan no do. Ar añár Rohingya zati ókkolore añí hotá hoói de, tuáñra dalali edde gulami, dec félai bidec zoór goi de tuáñra. Ar tuáñra ze Indu sóori goró, Mina sóori goró, tuáñrar hók honikka loi no dibo, tuáñrare hotókkal hábaibo. Tuáñra e ziníc no goríba de gulam boni zaibo, añára uggwá azadi koum accílam, añárar azadire añára tuwai. Meherbani gorí añára honó fozzator modé no zai. Añárar azadire añára tuwai de yiánor modé fozzat gorí ókkole añárare disturb no goijjó. Ar Rohingya koum, tuáñra aijja ho bosóror gulamor modé asó de, gulamittú basibolla tuáñrattú mehénnot gorá foribó. Tuáñra zodi mehénnot no goró de óile tuáñra gulamittú basi no faribá. Uggwá manúic aijja mehénnot goijjé, 5 hát fallai faijjé. Aijja héilla mehénnot goijjé, aró 5 hát. Héilla mehénnot goillé 12, 14 hát fallai fare uggwá maincé. Tóile mehénnotor duara fare. Tuñí azadi faite, tuáñr koumore zulum goré de, tuáñre zulum goré de, tuáñr hók hári loiyé de, tuáñr maa boinore bolotkar goré de, Rohingya koum, tuáñra iínottú basito mone hoilé, tuáñra mehénnot goró, Arkanor zobinor modé aiyóre larái goró goi tuáñra. Larái zodi no gorí de óile, añárar hók añára honodin no faiyum. Añárar hók honikka añárare loi no dibo. Zodi añárar hók añára larái no gorí de óile, añárar maa boinore añára basai no faijjum. Yá Mog bagi ziín añárar cúndor cúndor maiyafuain loi zaiyóre, háizzon maiyafuain. Ziín tará luwai félaiyé, fottí din taráttu zemon oin gorér. Maiyafuain inor gaye, maiyafuain inor mone, maiyafuain inor mathaye, ó Rohingyar añár baf bái añár nojuwan ókkol, tuáñra engori ken lagai di saite hoi tará, tará mone mone beci guzorer. Añár zati inore, añár maa boinore zodi añí no basai de óile, tuñí no basai de óile, ar zone Rohingya koume basai no loi de óile hone loibo? Etolla meherbani gorí joldittú joldi tuáñra Arkanot lami aiyó, Arkanot lami aiyóre tuáñra ki goró? Nizor hókore tuwó, nizor koumore basó, kintu Mog bagi inore tuáñra biccác no goríba. Ar zará tuáñra Rohingya koum Mog bagi loi bebca gorór, tuáñr ek family basar de. Tuáñr houwa maiyafua mari félaiye, houwa maiyafua, houwa bura buri, hodún mani mari félaiye drone loiyóre. Hé, drone loi mari mari, yá bade haçi haçi mari félaiye. Tuáñrattú monot nai, 1942 or modé kengori maijjé de, 1942 or modé monot nai tuáñrattú? Hé, yá bade lamba gan no hoó. Giyar modé 2012 or modé, Aikkafor modé ziyán tarár maiyafuaindor masala bazari 10 minitor bútore maiyafuain online kengori uiththé, bolatkar goijjé buli, tatta tatta misá hotá hoi. Añára toblig olaré no mare, e Rohingya koum, tuáñra engori ore gulam boni no zaigoi, tuáñra 10,000, 5,000 tiya beton fodde, híinor lalus gorí moriba de yián zodi híinor lalus goró de óile tuáñr koumore tuñí basai no fariba. Añára zodi así de Christian uggwá hon, 2025 salor modé añára, añára 2025 salor modé mumkin 10 bosór, 20 bosór, 5 bosór hayat faiyum de, Allah zat kal de. Añára zodi yiánor modé, añára zodi yiánor modé Rohingya koum, añárar hók zodi añára tuwai no loi de óile, añárar koumore añára basai no loi de óile, honodin añára no faiyum. Meherbani gorí onora joldittú joldi zar hók olla te mehénnot goró, Mog bagi hoódde Mog bagi itarare. Tuáñra luma luma cótor modé cót, 1% modé biccác goríbar kessú nai. Itara manúic hoite insaniyotor ekkán ziyán hók asé, hók yián mari há de ere bútore Mog bagi ei zati ba. Te Mog bagire, Mog bagiye añárare uggwá ene gasót uggwá insane suri golai di duddo no bafaibo. Héndilla goré itarare. Añárare fok gorí gasót mari faniba, gasót marile kessú no óibo, no bafe, héndilla. Añárare héngori uçáno maijjé de Busidongor modé, Mondur modé, oinno oinno thaim modé, 2012 or modé monot nai onorattú. Te onora Rohingya koum héngori ore Bangladecor zobinot zaiyóre refugee boni, tuáñra háiddolla, raconolla, fol ói giyói, moloi ókkol tuáñra ei ze sanda gorí gorí zai tuáñra eçe héngori boi táki tuáñra Mog bagiye tuáñrare, tuáñra zibon hayat ekkore hótom gorí félaibo. Te tuáñra moloi ókkol háliya tuáñra kiyamotor maçor modé tuáñrattú ei ziníc cán tuáñrattú juwab diya foribó. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah taala kiyamotor maçor modé zehón mujrim ókkolore alok ói zaito hoibo, hétun moloi ókkol tuáñra mujrim boniyóre tuáñrattú alok ówa foribó. Tuáñra ze jihador torof firi no aiyór, larailla no aiyór, tuáñr koumore tuñí basaibolla no aiyór. Meherbani gorí tuáñra joldittú joldi firi aiyó, tuáñra bidec zor goi de yián bul. Tuáñrar imani ekkán eçe eriyóre zor goi, tuáñra kiyamotor maçor modé ari no fariba. Tuáñra bidec kiyólla zor goi de? Bidec yián añár dec, añár dec Arkan, añár zobin Arkan, añár zonom ida Arkan, añár hók Arkan, añár iman Arkan, añáre Arkanot zulum goijjé, añáre genocide goijjé, añár maa boinore hótom goijjé. Añí kiyólla Arkanore sári diri bidec zaiyum boi? Hé, edún bahana di giya gorí batfari gorí tuáñra bidec zor goi de, tuáñra Allaré juwab di fariba? Meherbani gorí ziníc cán no goijjó. Tuáñra bidec zaa bondo ói zagói, ó moloi ókkol, tuáñrare hoóidde. Tuáñra alem somaz, Allar hañsé tuáñrattú mujrim boni uçá foribó, tuáñra ze koumore jihadottú dure gorí felor. Tuáñra koumore jihador torof firai no anor. Rohingya koumor maiyafuain ziín hótom óiye, hótom goijjé, hótom gorér, bolatkar goijjé, gorér, sár ma aró baraibo, aró goríbo. Te tuáñra moloi ókkole, tuáñra zodi ziníc yiánor modé zodi tuáñra lami no aiyó, meherbani gorí tuáñra joldittú joldi lami aiyó, halakiyótot tuáñra no foijjó. Añárar koumoré zodi añára zodi basai no loi dóile, añáráre honikka basai no loibo. Añáráre uite hók loi dibo, uite loi dibo, uite loi dibo, hoddin bul hotá. Añárar hók añárattú mari loibo. Mog bagi, e Mog bagi inor kiyólla añárattú dhogra forer, añárar bíçar modé añí moille añár nuksan asé, añí cóhid óileyo kamiyab, gazi táileyo kamiyab. Añáttu kiyólla dhoora foré re, añáttu kiyólla Mog bagiré dhoora foré. Híte untú Indiattú, Nepalottú, untú Bandorbanottú aiyóre, híte añár dec loi féle de, añár bíça loi féle de. Añár bíçat aiyóre ar zone añáre súri maitté aiccé de, añáre guli maitté aiccé de, añáre kotol gorér de, añáre bolatkar gorér de, añí lagai diyé sai táitam. Keén óiye de tuáñra? Tuáñra meherbani gorí zoldittú zoldi jihadot lami aiyó. Ar tuáñra kemfor modé uda dol bañdí bañdí, kemfor modé uda madrasa gorí gorí, kemfor modé uda tuáñra iskul gorí gorí, kemfor modé uda tuáñra sandabadi gorí gorí óre tuáñra koumoré dúka noiddo. Inde tuáñra beçaindóre tuáñra bála bála hába hábaiyóre, uda mani bosóre 60,000, 70,000 ene fuain diyó de. Tuáñra ki goró? Fuain diye beggún bidec zor goi. Tuáñr iman táa zar goi, tuáñr Arkan táa giyé de no né? Tuáñr Arkan mo tuáñr maya ma boin hudin azi giyé de no né? Tuáñr nojuwan ókkol azi giyé de no né? Inore basaibo hone? Allah hoódde tuñí mehénnot goró, moloi ókkol tuáñrare hoóidde, sura Ar-Rador modé, 11 nombor ayator modé ki hoiyé Allah? Ayat híbaró tuáñra gour fikir goró. Tuáñra zodi mehénnot no goró de óile, tuáñrar azadi honódin no faiba. Allar modot no aibó tuáñra zodi mehénnot no goró de óile. Toi tuáñra mehénnot goró. Rohingya koum, Rohingya koumor nojuwan ókkol, tuáñrare jihador dawot dir, meherbani gorí tuáñra zoldittú zoldi lami aiyó. Añárar hók añára tuaiyóre, añárar hók añára loiyum, añárar zobin añára honikore háito no diyum, añárar hókkore añára honikore háito no diyum. Añárar maa boinaindóre zará bolatkar goijjé, añára ítara sáriyo no diyum, añárar hók honike loiyo no dibó. Meherbani gorí zoldittú zoldi onorá lami aiyó. Acá gorí Rohingya koume de asé, yiánor modé buzíyore, zar zar hók olla te toiyari loiba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.